Santoral correspondiente al 30 de mayo. Conociendo el tesoro de nuestra Iglesia, católica, un santo a la vez. San Fernando III, rey de Castilla y de León. Santo seglar, que no conoció el vicio ni el ocio. Fernando III, el más grande de los reyes de Castilla, dice Menéndez y Pelayo, nació en 1198, fue hijo de Don Alfonso IX, rey de León, y primo de San Luis IX, rey de Francia. Guerreó con los moros, que ocupaban gran parte de España, unió las coronas de Castilla y de León, y conquistó los reinos de Úbeda, Córdoba, Murcia, Jaén, Cádiz y Sevilla. En sus dilatadas campañas, triunfó siempre en todas las batallas. No buscó su propia gloria ni el acrecentamiento de sus dominios. Para él el reino verdadero, era el reino de Dios. Pedía a diario el aumento de la fe católica y elevaba sus plegarias a la Virgen de quien se llamaba siervo. Caballero de Cristo, Jesús, le había otorgado la gracia de los éstasis y las apariciones divinas. Amaba a sus vasallos y procuraba no agravar los tributos, a pesar de las exigencias de la guerra. A este respecto era conocido su dicho, más temo las maldiciones de una viejecita pobre de mi reino, que a todos los moros del África. Llevaba siempre consigo una imagen de Nuestra Señora, a la que entronizó en Sevilla y en múltiples lugares de Andalucía, a fin de que ésta fuera llamada Tierra de María Santísima. La muerte del rey San Fernando constituye un ejemplo de fe y humildad. Abandonó el hecho y, postrándose en tierra, sobre un montón de cenizas, recibió los últimos sacramentos. Llamó a la reina y a sus hijos, y se despidió de ellos, después de haberles dado sabios consejos. Volviéndose a los que se hallaban presentes, les pidió que lo perdonasen por alguna involuntaria ofensa. Y griega, alzando hacia el cielo la vela encendida que sostenía en las manos, la reverenció como símbolo del Espíritu Santo. Pidió luego a los clérigos que cantasen el Te Deum, y así murió el 30 de mayo de 1252. Había reinado 35 años en Castilla y 20 en León, siendo afortunado en la guerra, moderado en la paz piadoso con Dios y liberal, con los hombres, como afirman las crónicas de él. Su nombre significa bravo en la paz. Guerrero, poeta y músico, compuso cantigas, una de ellas, dedicada a nuestro Señor. Se destacó por su honestidad y la pureza de sus costumbres. Fernando III fue canonizado por el Papa Clemente X en el año 1671. Lo sucedió en el trono su hijo mayor, Alfonso X. Que la historia conoce con el nombre de Alfonso el Sabio. Otros santos cuya fiesta se celebra hoy, santos Félix I, Papa, Gavino, Críspulo, Sico, Palatino, Mártires, Exuperancio, Ausonio, Anastasio, Presbíteros, Juana de Arco, Virgen, Venancio, Isaac, Basilio, Emilia, Confesores, Huberto, Gamo, Monjes, Urbicio, Abades.